Che bello adesso, parlo che non mi chiede No no, non mi chiede No, non mi chiede No, ce l'ho o ce l'ho? No Ce l'ho io adesso, dove vai? No, io mi chiede In barca, sì C'è lì a me, ce la nona, no? Non mi chiede Non mi chiede